Evo ga, vidite vi ove kuće. Isto... Hvala, ne brin. Sada ljudi idemo. Mojoj kući će sam ja živio. Nisam živio. Pošalj. Hoćemo jest, pa glasno. A šta ćemo ako smo sad došli? Tu da. Ja, kome? Moja kuća. Evo moje, ni... Dole, bola kod Jaba. Ja pokazivo tu više moje. Isto govori sad. Više moje ti govorio jest to je moja. Vidite, va vi, ovo ja živim. Prčo bi ga da doručio, vidi. Jest dobro. Vidite gdje je šak, ti gdje je rijeka. Gdje je rijeka, odmah znaš. Kuda rijeka prolazi? Izbjena rijeka. Jebe, ti život i Hercegovina. Ovo je stvarno fino. Nekamo još kasnije. Vidi moje kuće. Evo još zada. Čekaj. A bolje da ga ne čeka na svim. Ha? Šedat ćemo još malo. Krić malo. Ko zna kad će više doći ovdje.